Amũika kuma Mĩtambonĩ kaũntinĩ ya Masakũ nĩmatwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo na kũvinga lelũ ũla wĩsĩle katĩkatĩ wa soko ũũ wa Mĩtambonĩ. Amũika aa nĩmaelesya ũnyungunyĩsyo woo ĩũlũ wa ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ wodinĩ ĩno ya Mĩtambonĩ, maitũla mũtĩ ũthũkũmi wa amwe ma maovisaa na kaũnti ala mekũweta ta mena kĩkono kingĩ nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. Ĩngĩ nĩmaweta kana mayĩsa ũngamya mĩatĩanĩo ĩĩ nginya yĩla makasũngĩwa mathĩna moo mevo mawĩa katĩ wa angĩ. Livoti yake Boni Mũtĩsya. Mĩatĩanĩo yaũngamie maũndũ kĩvathũkany'o wĩva ũtandĩthya na ũkui nthĩnĩ wa soko ya Mĩtambonĩ Masaa kauta kavindanĩ kala amũika aya mavinga lelũ na kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo. Maiweta kana vai na ũthei nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kĩsionĩ kĩĩ. Maũndũ ala matwaĩĩsw'e nĩ athũkũmi mai na ũĩkĩĩku namo. Shida zetu, ithyĩ ta amũika, ithyĩ ta Gen Z, ngavana tienda ũmanya kĩndũ kĩmwe wĩ vala ũĩ, nũtũtũmĩte naĩ, nũndũ vaa ground tũona ũthũkũmi wĩ kĩvathũkany'o, nĩũkwata accountability, transparency. Issue nĩ kana wenda ũkitanĩthya Nuru ta ward admin na MCA witũ, na MCA nĩye tamũkũnĩie kula, anewe space athũkũme take, na we tenda ĩthukĩĩsya akũne wĩa ũla wake. Na mũndũ ũsu wĩkwĩtwa Nuru nũkũvalũkĩtye mũno, na akatũvalũkya. Ũu tũimwenda. Nenda Ĩla meweta ta kĩũmalalaka mũno nĩ kwĩthĩwa athũkũmi ala meũka ũkũna mĩlatĩ kĩvathũkany'o vaa mauma nza wa kaũnti ya Masakũ kana nza wa kĩsio kĩĩ kya Mĩtambonĩ, kĩndũ kĩla mendekethya athũkũmi ala meũnewa mawĩa ma ũsakũĩ kĩsionĩ kĩĩ. Ma Gen Z, eh? Ma Gen Z, eh? Tuko hapa tu address issue moja. Yes. Tuko hapa tu address issue moja. Gavana wetu Wavinya Ndeti, wherever you are, sisi kama watu wa Mitamboni, umetufail sana, tena sana. Huyu ghost wako umetupea, Nuru. Huyu admin ward wetu, hatumtaki. We need a dialogue with you. Na hii mambo ya kuajiri watu wa kutoka nje, hatutaki anymore. Ngewa ĩno ya kumasya mũndũ nza ũkoka mũtw'ĩkĩthya ati contractor. Kũkũ andũ maitũ masomete vaya polytechnic. Masomete, makasoma kana ma contractor, avundi, na mayũnengwa wĩa. Me vaa syana sitũ. Wĩa wĩnenganwa kũya nza. Andũ makaumaa Kitui Makueni, makaumaa Garissa makoka ũnengwa wĩa Mitamboni. Mitamboni tũsomete, tũyenda kĩndũ chuchu. Tũyenda kĩndũ chuchu. One of the reasons that we are demonstrating here in Mitaboni, Machakos, is because makazi ambazo zinatokea, ambazo ni kazi mtaani and everything of that nature, zinapewa older people. And sometimes unapata in some situations ni people from other areas and not Mitaboni. And the young people of Mitaboni are asking why? Why are we not being given this job? Ĩngĩ mawĩte kana ve na waĩlu ĩla atongoi manyuvwa makathũkũma mwene nthĩ nesa, namo maina thĩna o na ũmwe na athũkũmi, ateo ĩla meũthũkũma mwene nthĩ nesa makethĩwa maimeka nesa. Kitu hatutaki ni ujinga. Gavana na viongozi wamekuwa wakitubeba ufala, design ya kwamba tunawapigia kura, tunawapatia viti, mnaingia ofisini. Alafu kazi mnapea wenye waliwasupport. Kwani walikuwa na kura ngapi? Nataka hii iende, tuko Mitaboni sasa, na huyu mtu anaitwa ward admin, ambaye anaitwa Nuru. Gavana, ujue, huyu mtu anakuchafua huku ground. Na anajipiga kifua sana, anafanya kazi kando na matakwa ya mwananchi. Nakwa nĩasya nũseo, nũndũ wa syĩndũ siendee, ti syĩndũ titonya kwendeew'a siendeeae. Lakini twosie atue nũndũ wa kwĩtha twĩ andũ, nĩtwanyuvie athũkũmi maitũ, twambĩĩe na MCA kwambata ngavana. Tũtineenea national government, national government no yendee. Ũmũnthĩ twĩ vaa Mĩtambonĩ. Twĩ na maũndũ issue meũtũthĩny'a mũno. Mathĩna asu, na ithyĩ tũi na ũndũ na athũkũmi maitũ. Makathũkũma o nesa, ithyĩ tũi na, ithyĩ ta masakũie. Lakini nũndũ ithyĩ ta masakũie, namo makatũthũkũma o nesa, ithyĩ tũi na ũndũ namo. Na ĩvinda yĩvikie yu tene tinekalaa tũkinyangĩwe nthĩ. Yu tikaneenaa yu. Kuma kĩĩ nĩmenda ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ ethukĩĩsye kĩĩo kyoo. Maiweta kana ethĩwa mainewa ũsũngĩo kwa mĩtũkĩ, maendeea na ũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo nginya ĩla makethukĩĩw'a, na ethĩwa mainengwa mwanya wa kwĩthukĩĩw'a, maikesa ĩthukĩĩsya atongoi ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũmaneeny'a kĩsionĩ kĩĩ. Issue number two, issue ya kelĩ, Gavana Wavinya Ndeti wĩ vala wĩ. Ũmanye nesa ki kana vai sivitalĩ ĩtĩwa kũi ndawa, na ĩla taandamana ĩw'o teethĩa ta itĩwa kwĩ ndawa. Ndawa isu siendaa va? Siendaa va? Aya, kya kelĩ, Mĩtambonĩ kũi na ambulance. Ĩla taitavusĩwe tewa nĩ kũsyoka. Vai ndeleva. Na secondly, taitĩthaw'a mbesa sya kwĩkĩa mauta. Maguta. Na tewa government ya county nĩyumasya budget ya mauta. Kwoou ũmanye ground kwaku, ethĩwa Ũkenga waĩ kũseo. Mĩtambonĩ ti kũseo. Tulia, tulia. Gavana wa Wavinya wĩ vala wĩ, ĩtha wĩsĩ. Ketha ndũka mĩtũkĩ. Mavinda tũkũvosi ũka. Na ndĩtha, na wekalanga ndĩtha tĩikwenda. Na Wavinya. Wavinya gavana. Tunamkumbusha by Thursday. Ũmanye waema kwĩka ũu, waema kumĩla mĩtambonĩ, wa kana tũkũlilikania ĩ, kumĩla mĩtambonĩ, na waema wa kelĩ tĩkaũlilikania, na waema wa kana ũsu ũngĩ tĩvo. Na waema ũka, vai mũndũ andĩkĩte tũmwĩthukĩĩsya. Waema ũka, vai mũndũ andĩkĩte. Kazi ground. Hao watu wanakurepresent. Hao ni watu ambao wanakumisrepresent vibaya. Wanakudanganya. Wanakudanganya, hawafanyi kazi poa. So kuja na, uta appreciate sana ukikuja with Kito, Mheshimiwa Kito, ukuje uongee na sisi ma Gen Z, tuone ni aje tutafanya Mitaboni iendelee better. Ama aje wasee? Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Mĩtavonĩ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.